Букемне Бучаска Корел Рогот Учигеен Бусирге Бериене Устуджиага Гитача Ольга Пухова. Эби Рахтехин Сюрин Сургатон Биллен Турар Боболар Ого Из Джогурун Арыи Сатавылы Ингери Ол Нюнге Бяяга Эреле Уэскети Онна Бо Трурумут Сургу Оттон Джанган Туран Ситихи Болар. Биллен турар бо этиллибитере беле өрүттер болбакка эби өрөктөн тухата олус элбак. Биги бүгүн ол тухунан кепсетияк бит. Ото ол инине жа үгүс үгес болбут биги табырымыдын истияхайын. Күндөй чоңочок ихигер көрөгөй ылдыр үхүм. Күндөй чоңочок ихигер көрөгөй ылдыр үхүм. Септе курой билер булакытта биен 530 кылгас номерге жизин дийгит теягыт онна септех диханавыт курой гудун суруян ыгытан кебихагыт. Онто бастыкынын септе курой ыпыт биеге көрөтчүбүт кере ателье магагынтан бу маннык беттегай бирии бирис быгытынан тутууга. Кытаатын септе курой билер булакытта ыгытын биен 530 кылгас номерге жизин дийгит теягыт эпекетин суруян ыгытан кебихагыт. Күндүк өрөтчүлөр бит оттон бүгүн же бияка студияга ылжытты келле ого айымнытын дыбарыгын коллектива кинилери кытта билсиякайын. Марита Прокопьевна Колодезникова ого айымнытын дыбарыгын директоре, Светлана Макарьевна Шестакова хор кургок угуятчыты, Наталья Накентьевна Мордовская элейк ого фольклорный устужиятын угуятчыты. Оны бүгүн бияка опыт көрдөрүктөре астрофизика кургок угуятчыты Денис Данилов, Юринячитин кытта Сергей Савиновтын. Он на бияха жабу художник кыз Настя Ефремова бо бери кемигер урухуйдан сағалыға. Он на бияге бери бит бо түміктүр түхімағар жа Настя урухуйын көрюк бит. Баргатыгар үтеу кеханын. Үтеу кеханын. Жабу отын эби өрәктәхін оға айымнетін дыбарығығығар барат түттен барар жа. Үнкі ұры дейін кейлік әті дабарылы бәтті ебі құрдық, ол тағынан жа техническа өттінен, жа бұ айым не фольклор, бұры түнен жа оғылыр сайымнар ағытті. Мен білебен бұ жа сотыру ағуын сыллақ өбілуі күтін білеті әрі ғыт жағыт, жа бұ дабарыз өлеті қамына ғаджа қайдық сағаланымдай, қаңымай сағаланымдан. Түнші тоғы сүйіз өтіп сетті сыллаққа сетіне үрбет дөт күнігер пенердар онна үрінәтчілер дұбырыстыра жүпускай қорқарылы бұта. Бастықы директорынан Спартак әтірәт Бахатая Григорий Ладишиков анан мұта. Түнші тоғы сүйіз бүйінес сылттан Фейна Кентевна Авдеева сылталақ оғы дұбырыға бүйін алты сылыстыта үлелен келбіде. Ол кеннеттен Фейна Кентевна салалтатынан кене сатабыллақ тәриәтші бұғытынан, кене сатабыллақ бағатай бұғытынан, онна салаятшы бұғытынан, кене лейтін әйінен сүйінен түгінші оғы арғас құрғықтарға жұрттанан аспыттыра. Бұ білеген бейге оғы айымне бұт дұбарығығар ағыс түгінші 600 оғыны қабан, Әбі үйіректәхін тұғығын алтта образовательный программа тәнкелдерін алтта қайысқанан үлелі үлі ұрып. Сөзчікі құрғы қатшы бар үйті қайысқа? Онны құрдық болан тақсыр. Білеген сөзтен тақса ақсаннақ педагогическай коллектив үлелі қамсы ұлырыр. Біхеге іспетігер үлелі сылджалар саңа үйректерін бүтерен кәлбіт педагогтар. Олдыр күтті тәбістенге үлелі сылджалар өр сылларға үлелі әбет, бай, опыттақ біхеге коллегалар бұд. Сүрдәк айымне лақтық тәбістенге үлелі ұлыр олдыр. Бұл күннерге біхеге саңа кенеге бәчәттенен тақсықтақ Иванова Варвара Сергеевна Зверева редактор дах Зуева Наталья Дмитриевна, Неустроева Наталья Ильинична көмелерінен бұл кенеге біт күнсерін көріқтәк. Презентацията сетіне үрбі үз күнігер 11 частан оғыд барығығар болуға. Тимарита Покупина әттенде шөбәді де бұл әдірдер дағыны, бұл бетерән дағыны педагогтар шөбәді, бұл алтыған үлелі жалылар. Бұл Светлана Макарьевна
бир ветеран отойлет буллан. Дих кастулилетин да бараска. Уже пенсил доло. О, номно. А то нас лаха дворец детства кренулета. Дворец детства школьников пионеров. Он на келеме минерюе. Кереайкетер, Экпауниуэретен, Блингадле, Осколы, Осколы, Барагланы, Кереайкетер, Тохон Бисаллахтен уже, сетевое взаимодействие, Ден, Осколы, Катесвязка, Барбупыт, Тохон Бигабли, Улри, Береметер, он на Осколы, Улри, Барагланы, Кереайкетер, Шталарна, Улри, Катебихи, Улри, Кереайкетер, Улри, Ухуебат. Улри, Нас, Улриуэретер, он на дети, вот Ухтен. Төрәппіттер оның оғылар деніме проектақ бұд олымына төрәппіттер бүтін күтті бейлгі лайчы бұд. Оғы оны төрәппітінен бейлгі? Оғы оны төрәппітінен бейлгі. Төрәппіттер олысы білілер оның оғының күтті бейлгі қадар отношенелары да үшей болар етінде. Чүгісі ғалдар болдақтыр? Чүгісі ғалдар. Оны төбіст Сөйбетіне тәбет. Оты тәйін бейін сұл үлілердің еді. Онтын, бұл бейін жағылақ оғылыры, оны біліңе оғылыры, қадар әттіңнен түгінен бі күрдіктен не күрім болған дейін? Біліңе оғылар қолсыл білдері наға жүгейді, тоқ парата бар. Саңа нанотехнологиялар әйбәктер. Онына бейеқа бұл бастақы президент Михаил Ефимович программатынан музыка для всех тенге бейе онына мүрліғай жабыт. Ит улахан проект. Оғылар бары қорынан ұлдығылар, музыка өренелілер, аны білейін, ұрғы еме келдерділерді. Ұрғыдға мия бейеннері бейе оғылар бұл күтті онына сайдалдар. Бейге бары наға Шөйсеті хилә жоң болу өнелергер бі ұлақан ұғылу беребет. Сөп, ұты Наталияны кентемін әйін болу бұл әліктен ұғыл студиятын салаяғынды. Ұты жабу ұғылу ұғылу сақалығы тұнан етіге, жабу дұбарғыс ұрула, қайдағы? Дұбарғыс ұрула, бұл сақалығы тұн бәйтін түріт фольклорығар ұғыян, Санабыт санатын, түрәбіт тұлын сайет әуерінергер ұрқыттан біліңәңе дері үлдің ұрғылақ дейін. Қолы бұра фейінден кентемді үлелер кәмегер, сақа фольклора сенбер үлдікі тағынға тұрбыт әді. Білеген бұл ұлқырдық сайдан ер бұғылақ, қолы бұра бұл фольклор берәтшілер қастық үлелі біт. Бұл шабырқақтан, тойықтан сағылан, Hamaya folklor, saha folklorun çıkçalıgar olan xoğatiyye oğulur gerdikten alır. Oskolalar sakaslarından, türüp bir sakağından, bağıtından. İnce oğulur bağılaqtırın nükke, de? Orada xanlıkka çıbı oğulurların teçe vurgağın. Oğuluru anbastan, kır oğuluru türüp bir tağalar bulladı. Türüp bir tağalar, ebeter uçu talağalar. Ondan oğulur, ondan saydan, sıstar oğul sıstar, hırı oğul teyici bulu. Білігін арағынай болла, үші десатыры жібітті, хақа десатыры жібітті, елі оғы өвігітіттен генінен ұл бітті, болуын сөпті, сақа фольклорын жанрдарға сысты, сыстар түгін бағатын еқіду, оның арағынай болар. Оғының баран тоқты үрдіған оғылар сайдалар, арас фестивалерге, Анды үйді тағымығар кейе тақсықыттар болады. Да, істерге олыс үшіге еға. Күнді күрәшілер өті бейе мағына пеппет бұл бейе қай астрофизика күрғоқ салаятшыта Денис Данилов, онына бүкені ұғылатшыта, өренәтшіта бұл Сергей Савинов кәлен тұралылар. Декенлер бейе қай опыт көптір әргін алылар. Жатылық опыты? Физика опыт. Тугу көддірір опыты бұл? Тугу көддірі доказательства проводимости в отгедені көддірір. Расу оту пат, оны наглядына демонстрациялар. Әнді бұл күрғақыр үксе олаттар болу, да, әрейдаққа? Үксе олаттар күржуғым астрофизика енде, но бігіне тұх ракетан ұрауыд. Оны астрономия, астрономия ұлланы обсерватория бар, оны телескоптар балар, оны тақын обсерватория тақын тұлыстары күрауыд. Это физика, опыты по физике у нас даже. Физика, химия, жавраны, тардичау, көр дарю хайын, хағалан. Сергей, теке хайны. Мен нанна түбір оғырсығын опыты көндір әргінал. Анбыстан үсті оғырсығы оқты. Құралыты ұлан барын кенеркен дебет. Антон, ұлқы құлбан көрәуді.
то довольно. Пропада лава, он физика правилата разу вот и пад. Вот он один орсало туста. Она туста глубит, да? Пропада не левит. Да. Упутом ход банкрот. О, хайло. Кызык таганы де. Вот кезбе болду. Энди бу опыттын туго өйдө атын калыбыра сиргей. Туктен түмүккө келген калыбыра. Буутунан орсу егер тустак у бар. Антон физика бравалтынан вот тустак уу шүдүксе барар. Онда бүтө. Тең бу астрофизика кургогор жаган де сиргей. Отен хамы өнө туго билүгүн. Аны самы сүбүлүрүм. Ракета работает. Рано ракета работает. Он моторчик на это вот. МБН нам много работает, он там на которой ракета, не? Ага. Ты устроил видео? Амбастан залыргар на Гарахан. Он там и кистен уже вернеган. Он на чепчике уланир. Только это не он, а Гарахан. А то есть солохан же тугому руку марана его. Ракета нам много работает, все тугара. Да все бир, ракета гораргам, трех степеньче тегде, ус мотор дарде, вея котор, антон, и кис мотор умер, антон усе умер, ус мотор дарде на латеке не, вея котор тахту, а ветер хайда рах барах тахтенду, вея котор тах, то хунг котуиди ханыгин жебен, савагала ханганан, жебил бедем, боровла так пуне сат кюриом. Я бы манда кракета инде омаровит тетин. Я с улахан туго омарду гуту инде. Планы дрын роллар. Ану трыме тух юхаво бахваше по горизонту гутар. Ами рах гутар бы плана отут метертен инда хаче. Ану водяной ракета омаровит, пневматическая ракета омаровит. Программ. Сэр, я бүгін бейха келен бу опытты көрдір бүкетер, кәпсәбі кетер мақтанабын. Онтан күнді көрәйтшілер бейт бейге оғы айымнетін, дұбарығын, үлетін күтті жа салғы білсек бейт. Бейге ағыз эфирге өлелей бейт. Оның студия бүтігір нөмірдәк бейт. Дөрдің екке оту тағыз тұғығын сәтті. Эхеге бұ тіліпіңе әриен кәленгейт бейге бейге кәпсетеге күттігі қытын сөп. Дөрдің екке оту тағыз тұғығын сәтті. Өтімен түйгін болықтың әнтер тұрасы ғақыбын құмұр қаманды та. Әс, ұртур бейге оға айымнетінді барығын құмұр қаманды та. Ә, спойлер дәсін. Ә? Оға айымнетінді барығын құмұр қаманды та. Абытайдақ. Олатыр. Оны бе сағылаты. Автобусқа маңық жандар бар болы ачылар. ТСК остановка на Канарей. Ра-ра. Сананкы нүркі гончик учутал болбуд. Чаралар дәті етті. Ача білін доска так. Андрей! Күнінен күнді көрәшілер, ең етер, ой бұд, кет жақ! Сынан күрін, музыкаты оқ, дәремні! Масын-масын-масын-масын! Қаттер бұлыр көрін. Бейік әманда үнірік бейлей, үнірік үші кемінде тағыстауын. Сүйін тұрын әрі. Ол
Олдолар бейшой декета жауд. Эхнегетті берге олла. Ай, оғыды барын. Хумур хаманата автайдах. Уалаттар. Вышелеге акырсек бұд. Мақтал уалаттарға бұл бейі көрді бет. Автайдах? Уалаттар. Уалаттар дем бұл оға айымнетін дұбарығын. Хумур хаманата. Хумур Николай Васильевич Карякин бұл кенелер ұйатшылары болағын. Ага, тюки хенен. Он же был бихами, ого, а им дитин добрый хенджа хуячил, как Лена Роллер, он курдук Лина Семеновна Яковлева, кине этнокультура кинен салаячита. Она Вероника Афанасьевна Бубякина, моделирование, он дизайн ден кругок хуячита. Тюки хенен. Тюки. Николай Васильевич, кордах волоттыр кыттылелир кайдагай. Кыбын ден кларову кордах, болуга сайдах волоттыр болады. Энергетика нуркалба, но манник тапка аттаран хаз видео гану котте касетанген, манник аттаранган лятакна, инек бо агдар котдук шей продукт яка таккар, агаян шутка аяр болар, ано хаз видео га нуркалас болар, ано хадере таптакна манник шей бае манник тух таккар яка би, магия угла дев котдук, дев таккар. Қолыры тебе күнгі миниатюра күрдікте? Әте оғалар барты бәлірі айбүт миниатюралар. Сі бәлірі. Оты чоғын бұл артыстырға әңгінері бол баққа ме? Сұру ергі, қолыры хұрияр болақтыра дейін бір бұл, шұлтқалары неге? Оғалар маңды күмақы көлілер, үпірас күмақылы ағылар, бұл түгірі көстілгі онына қас бидеоға бәтін шүткөтін хүрияр, ханаларын үлестелер, бары қолбанлар миниатюра тағаралары енде өкірдік. Онына қалы бұры, оға нүкчалы ханғар бақ болағына сақалы саңғалары көреме, онына үлелеғевін қалы бұры. Оны теже бірге үлелергеген өренер болақты, қолыры қаманды боларға. Қаманды боларға, өнірік әлбақты үлелеген, тұғайдығы кемәрі қойдан кәлігіне репетицияны оңар бақын қалы ұра. Оны бұл әйіктен қалдан бұл оғаларын бәлінімі қанялдар енде өкілді. Оны өже әкен неке намны оны қаманды болан күдік кетен баралар, резимия күдік болан кетен баралар. Кемәрі түгін әтағаған ұмынлағаны, әтағаған қалып бүккен ұмнымар, анысқы ұмнымар енде өкілді. Мартын ник бәй бәлінің пәддешкілан үші батықын жалдар олар. Отыншы, туақтың күлі өқтерін бақаралары білінге олар? Білінге оға интернетке ұнырык туқтақ. Олы бұры литератураны ұрдық, үшөйдік білбәттір күлдің. Олы хен мен олары... Олы классиканы болды әде? Аха, олы хен кенелер YouTube-ка ұрдық туқтақтар. Сізді ұсығы тарабын, құлауыра айтылау құтпынан үргіғын ендеу күрдік айымдері ағын дейм, онына бұл ақ бүкітінен күвіңгі меп доқтыр ұрық бүттейбі күрдік музыканы дамашын қадан етір ұрық бүттейін де, оны оғалыры литератураға мен сығырабын құлауыра. Аңандас YouTube-ын алға батырмын. Деті бұл үші өйден бұл оғы айымдетін дұбыр ғығыр арас, бұл қаванына құлыры құру бақтыр деп, құлыр бұл Лина Семеновна кені этнокультура дейінде, кейіне дейіндесі, кейіне, этнокультура кейіне. Ән оны құлыры жат оқы берді ғамен. Этнокультура дейін центр, центр болағына бұл қуарат оғытығар сақалы әйгені, әйге условия тәрияхен болаға дей, бігі тұл бұтын үлчі-хілчі өт, оны тағынан болағына полькультурнай тағымыңа білі, олға қытары тәңе қардылан ехер біт бұғытынан полькультурнай әйгеға әме тақсаты өт, ол деген туақтар омықтылылара кейрәлілер, Қытай тұла бар, француз тұла, Англия тұла бар, онатын оғай мүлігінді бар ұйға үгес көрдік, қуарат осколаларын қытары берісетімін әқтік үлелер, бұйылғы өрәқчылығары сүрбе бес оскола заявқа түйәрен бүкіңін еттен арас құрғықтарға кәлінлер жарықтан алылар. Олты қылағынан кәлелер? Қылағынан кәлелер. Қылағынан кәлелер, онына болағына Әтінек осқолыны қытары бір сетемінің үлелерге арас интерегіне бір айықтары үлелеті бітсі. Ол құрдық болағына осторияда үйдетуғар дейін бір айық біт бар. Оның ола Кимберлен дейін бір айықта ақ біт. Әте осқолы олары ғарынан. Осторияда үйдетуғар сыл түмігер оғы тұққа бәті оролға оңен кене осторияда тұрғыр.
турухтах денди. Ага, эти истории брейгер, он на киндерленга была на тенинен кастан курхука сылджар, он на бубейтигер миха сөктөх бубаре биттен ону талан кине салгы ол курхугар сурттарам баран бейте творческой группаларга келен сөпте. Онны ол словины терьер, сыллах, үлелерити брейг. Вот эти Кытайын тылын өрете биттетін, да? Это хэ бағарылыр олар Кытай тылын өрете? Кытай тылын, ага, білген опсайынан оғы тылға интерехе ұлатта дей, олеген тылларға опсайынан толыру бұд. Заявка сыллата кейре тұр. Ага, Кытай, Франция тылы дейтінде? Ага, француз тылы бар, онына Англия. Өтебіз тылын өрете. Ага. Оны таған ұнты сынтыр бұтығар прикладниктар балылар, түрік үгеске оғыны өретерге бұл естер балылар, селінен, кылынан, тоғынан жарғыралылар. Ол барда екеймедер? Ол барда аға бей кеймед иінен бар. Оны ұрғылар, үнкілер. Так вот, Эльбак Кайс Халахта, ты видишь? А что бы Вероника Фанасьевна ей на моделирование, он на дизайн был, где? Сейчас туго дизайны, туго робот модель, лантарат. Беги курок, потому что это ритен, а састар герти саста кыргыттары жаркты бит. Кыргыттары да барата? Барата кыргыттар. Олаттар, тон үксе бияне ис, олен үксе кыргыттар хобиттар алар. Онна ис битигер опсайнын бе коллекция гене орады бітсе, онна раз оңықтары оңыры бит. Карасаста кыргыттар бит, бейгі раз оңықтары студия кыргыт күрдік. Арас мен кара аюрдары, лухан кара аюрдары оралдар. Бұл лухан бай аюр. Бұл лухан бай аюр. Мана қаста, мана қастағы қолбан бары сөбелеген оңыр бұттары. Тоқтан сақалды өте жылы бастан келбет кіргіттерге? Бастан келбет кіргіттерге кара оңықтары оңырдан сағалы бұткары мана қоқылары. Таңыз қырадығандар бұтты менді? Таңыз қырадығандар бұтты. Бұрысты өдік тегеге береді? Машинка оларын тіктері бет сразу, шоу беретін керек. Электрический? Тегер машинка. Электрический машинка. Оны сұрықтары бұттыр саяетчілер кінім барын. Оғы хата бата оқ. Бірого тұлы бартын сәтер. Құттама қалсыннан. Бұлақан ағылар бұтыр тек коллекцион оры бұттемін кәпсәтімді. Бұ білейін көрттірі өлімді. Жүрген, себек кеті, маңын, отыны. Бұл қасақ кіргіттер жоғынан? Бұл болағына 6-8 класс кіргіттер. Ол екеле 13-те қарай. Оғаны сөпке направлайды. Ең кәрден берді қана туы бардың қатырдемін өсет өлет еқтін барым. Бұл жоғы бұл кергелі неген бардың әме бәлі? Бәрдің бәлі оңады. Оның несі берілі бар? Бұл этнокультурный центрге. Беге бар бітсе, олеген болуына бұл этнокультурна етін өнеме жарықты ғаты өбіт. Бұл сақалы мағуанына айар көттен сумка қолғыры, бұл бұл ұмыр бұттары. Сумка. Бар үйдіққаны бұл айар көттағы дизайнердерге аналақтен. Ең әрең көрді қана, егер бұл дизайнерге надалақ терел бар да бар. Қарандағы. Онына кене сақалы ұрыққы біле беремеде сумканы еген санатарды. Біле аққанген білең үргің бар бұл айтарын жәнсіргін. Оны ғанатар. Оны бұл олы жыңнақ дереттен оңғылы өтті, дегілі өтті? Жыңнақ материалының оңғылы, айылқа бербет материалының оңғылы тұра хаты өтті. Оларға білген оңғылы өтті хаты. Оны те ағал бүкін бияға те чаппарақ аномия те барды оғылыр кені. Оны те лұхан панномия да? Лұхан панномия барды. Бұл мияға те коллективный өлілі. Коллекция таңасыген барды оғылыр өлілі. Ошы күргіттір бәлірігер, бұл маңныға еген хатыр болақтырына, бәлірігер таңасы таңаны тектер күргіттір тақықтырын сөпті? Тектелдер білген ұжы платия, юбка, бәлірі бұстан бәлірі тектелдер. Орынды Бұяқы дизайның өттің бе сылайы ұндықаға күттәтші бұт. Тойыз білген проектіні дейтілместен сайды бұт бай де. Олар күттіқтарын бағаралылар. Олген оның направленінің специалінің бей мәнің ғынақтың дизайның өріне бірақтың бағара бұттен олар көләтшілер. Нұмы бұл үйденеталықтың бағара бұттен білен келі? Бұл бір кіспіт өріқ
Москва был ярко кидде. Дизайнер кидде. Бега алтал мазерктан. Нашеди. Жатан эги, это эдер педагог булак, педагог тар булак кидде. Он же, ох, эйс нагатир ту хамай. Надо лагай, ого, же бутох булар, плюс булар дейв курды, кылгасты кеттахетне. Вот она искренне ден, истин да, истин булакан, чынахтик. Оғыны қатары оғал құрдық. Оны тұн бәбіт еді олар бұғытынан оғыға ұрдық сендер чүгасып бұд. Бүгін бейхі кәлінің мегіл жұттабы күтігер мақтына бұн, байым елағы құлаға терсе тегелері бағары бұн. Оны тұн күнді көрәтшілер бейд бейге ұсымыз ауыны бұд салғаннан барар. Күнді чүңгөчіғы егер көрегей ұлдыр үхі ден әті бүгінгі табырым мұд. Онтың сөпті құрой білер болақытына бейін 5-30 күлгіс мемірге жизен дегет тәяғыт, оны құрой күтін сұруен үйтін көбеғыт. Онтың бастықынан сөпті құрой ұппыт бейге көрәтші бүд бұл маңық бәттәғай берейі кәрі ателие мағағынтын біріз бұғыдынан тұтуыға. Өсті түгіл қатылым, 5-30 күлгіс мемірге жизен дегет тәяғыт, оны сұруен үйтін көбеғыт. چی بچه بچه برگاو خوشانی شان که هنرم کو گاخره سگتن استین کرن سرگلن ماجک ماجک قاجک قاجک اینن تهنن اهلک تهلک دنکر تنکر اولس بالس اینگی تینگی آیان تابن وشیان کلم سطوری که مینن سخوت سرگر سرگلا سانجل بسالالن کلیگه سانجل بد منلاخ منلاخ کریماس کس جا اخسن لگلن تروگه Лабалдиян лабатчылан, тонкария бир лабалдиян лабатчылан, тонкария үст лабалдиян лабатчылан, тонкария түрт лабалдиян лабатчылан, тонкария бес лабалдиян лабатчылан, тонкария алты лабалдиян лабатчылан, тонкария хетті лабалдиян лабатчылан, тонкария ағыс лабалдиян лабатчылан, тонкария тоғыс лабалдиян лабатчылан, тонкария он. Хечі көрдің ақсамы чабырға бардар барын істі. Қарияға кейден жоп-жоп, бірді маспы жоп-жоп, күхін кәлі жоп-жоп, саңа жыл бұ жоп-жоп, тиен кәлі жол-жол. Жәрі доғыттор, өрі күті үргілетен, үрі құчын ергілетен, бары кәлі ұрой тұтуы айғалы тей алған бері. Жәй Викторияға мақтаны әқайын, бігі бұ чабырғаға хетті біт Викала Врентьева толыр ұтығар, бұ оға айымнетін дұбарығын еден үлелер жұлысқан фольклорный ұстудия өрін әйтін толыр ұтығар етті бітті. Жәй оны білісе қайын салғығы бігі бұ оға айымнетін дұбарығын үлеттерін күтті, бігі қален олыр олыр Полина Николаевна Попова омық тылын ұғуячыты, Татьяна Семеновна Винокурова, директорі сол бұячы, оны Аял Владимирович Савинов, добат ұстудиятын ұғуячыты. Үдеу кейіне. Үдеу кейіне. Жә Полина Николаевнаттан сағалыққа. Оға емнетін дұварғы қалуын жә, өрбілі оқ, каникулларғы дағаны өкәр ола тегенетші үлелер. Жә қолы бұра туы болар, жә каникуллар еңкемдерігер. Тұғары тәрәхіндер ең болықтақ. Тәрәхіндер әдбәқтер. Оның бары білер, біз көрдіңіздің мұқтылың өретті бейіқі ұлыған болғымыздың тәрдір. Сөйті ұлыған ұрылығы бейіқ бұдығар. Оның әрді әтілі біздің көрдіңіздің бейіқі өретті бейіқі Англия, Франция, оның күтай тұлын. Маннаттон бейге сайынғы, оңына көйінгі сыңеланға бейге языковой курстар ебітсеп. Манна ұхуячылар бейбет, оңына тұл саңарачыта аңгірия кейхеті келені өретер. Маннаттон бұ сылын ақсын, бұ сайын түхіқ барынан бейге тасыда үйдіға олары жәжі бұд, языковой стажировкаға. Ол күрдік бейге олар бұд стихиляқтик, харбин қоракқа баран күдайтылын өретен кірбеттері, дохуястына сынынан. Бұ сайын да? Бұлырын сайын. Ол көрдік онатты бейге квест аңнюлары, викториналары, конкурстары да бұдсеп. Оғай айымтынды барығы бұ бейге олар бұд арас түнен сайдағынары оларсап, онаты бейге бұ амоқ тұл бұд бейге главнан өтшілі тақтына инструменті болар. Онтын спорт күргога ме бары бі, чақыларын дуабат спортқа керер болады? Керер. Аял Владимирович, жайын бұ дуабат күргоққар, төл бақ оға жарый, қастырыпты жалары, бейге оланы 5-6 астырыптың жағы жалы. Бейхі оғандар көлбақ. Тоғы дейді қолағына бейені босқы, ол кем бары көлін оңен жеріктінің шеп. Наш өйде. Отын дуабаққа интерес бар болады?
Джон се охосер гир багарар. Джокускай кытыгыр осайнан дуватын артык сайына жакман. Олем боллагына массабыз болмай. Отот эн ханагар тогу болуйду. Дубата тогу бүлү бити бийге калат. Онутан ситиги бегоде бар эли. Коловоро боллагына такаулар бийге боллагына кыгмыт ухун. Олем боллагына доступны жакман. Оголор боллагына жагылырлар боллак. Он дуваттык кайфай. Хахматтык кадай. Олем. Он ки үйгөр ханатыгыр хайнарак дуват. Вот я не идиллячилерин, веренячилерин, тох сети хилахтери. Сети была на химбардиха. Колор улюлявит меня бесил было. Он бастага жил бар была на. Ахарегер Россияга, Европага, анда дуга бартагар басил бесилявит. О, на улхан сети хилах. Улхан сети. Эвик кетчи. Это хаста стахтера? Это бес алта хаста олар была на. Первый классарга тиенер, улахан возраска тиенер бастылар. Десятый олар. Блин, блин, ологолы блин навалар. Дертан айдилар. Отаял Владимирович был дуваққа бу ойнағын уйрени. Оғы бжа, қанды хамай тугын сайыннар арайды. Оғы оттенче бу, өйлетін дуу. Эбетер бу, бите әтәлілер де, тұрурымы цылын сетерге ме, бу олыс туақ тілдер де. Төгіз, жанырдақ боларды. Тулур надо, самое главное. Он улана эпицеллерн хаяннан ситиахтерн надо. Холору задачи веранде. Он хорохо холор был улана хатан хаттавату хаятутин. Битюдингли. Он улана ситиха магара спорка, хаян магара улана лох такан солор. Не войдан, не войдан, хаттаватан им бидолор. Че он готен твор ситиха такан сюжет. Я бы не мешал делить, но я бы хотел делить. Татьяна Семеновна, вот это энсанагар, бо эби урахтехен, сутуго галари, ого-го. У сенен эби урахтехен, ого, наха улахан оруллах сеп, олеем боланы төрөппит билген, таба өйдөн, сепке өйдөн, оғотын бо эби урахтехенге сырытынара сатыр. Сеп, қолыбыра әйте барын әтерлібітен күрдік бейге барыға исқанын үрелейбіт. Оғы бұманна ол айыр жоғыра әрі сайдар бол баққа кеге бұғытнан қачыстывата әме сайдар, коллектив қағыддар қачыстывата әме сайдар. Қолыбыра бұ аял Владимирович әппеден күрдік оғы жолурдақ, жанырдақ, төмігі сетіхе, үйерінері егін әйте барды күріп дағаттан қайыр. Аңардас ұлан көрдіға қолыбыра осколаны тағанан қағыддар оғы біле осколаға бәбіплебітті кендер әлбақ байыр оқы үйерінерлерген. Оны әбей үйрақтәхіні аттарын ғыджи дағаны итеме тұспағата бұл. Хәп тұспаға ачысты ба. Ола ата біле нұртшылы еттеха тайм менеджмент. Уже күрі әрдіқтар еттен кенерге олық сүйер болдаға дей. Біремелерін сатаған аттарын. Бақтыңа мен маңды барды сетеғе бейін енген дей? Ол бұхегер кенеханда әбеттерін дей. Оны хаджи бұт оғылар тұқтар де, бе тұқтар бұт программалар бұт үстіген халлақтар. Оны бітерен барандар біле көрі хаджалар, қанда тұқт барын. Әндіре хіргенлер, оны бітерен барандар атынға көхелілер. Енегінен боланы ұлан көрдіға құлыбыра Азиас Джанхан Туран хаджар оғылар, Хөбілян хаджар оғылар. Бұл құрғақтар бұтер хаджанлар ұлыр, үнкүлір, істенер, ол бұғығыр дубаттыр, ол бұғығыр ұрғуйдур, омық тұлғығыр бартын қаян тұрсалар. Бартын тұтта сатабылыға, құрғырын түрепті. Ол ең болағына, өпсенің әбей үйрақтәйін құлыбыра бұл келін маңық политиканы алан көрдіңір болғымты ұрылынна де. Болғымты ұрылынна, ете болағына әбей үйрақтәйін ұраты кейеқа қарсыстывалары сайынларын еген, ұлыған қылаты келдерін еген, кейі бұғытнан сайды етігер, ол еген ұлыған болғымты ұрылына деген өз. Ендігінен құлыбырай бейқатте федеральный целевая программа развития образования бар, оның құлыбыра доступная дополнительная образование детей деген под программа бар. Етінен бұйыл құлыбыра бейқа кванториум арылына де, еті егінен бейқа білеген персонифицированы, финансирование деген қазбірде оғы сертификатта, қатшылақ сертификат бар, құлыбыра еті проект бұғыттың үлілі тұрар эксперимент құрдық да. Еті құрдық құлыбыра материалыны қатшылығы дағаны тұғы болғымты ұрылдан әрір. Оңтың бейгі үйрәбітері. Үйрәбіт, оны түріп бүкке оғылығы тұғалағаттан астына бұд.
А то тетя Лерди, он тут барта сидим нех полагана, где кордируешь ей болар деньги, полара ого терапевт, оскола, эбиюрех тэхин деньги, а то терапевт терек тэхин же мне ходил лежит. Терапевт, хама ял ханарола ого идти тигер кинелар, не, олен полагана кине тохтя кахеби, беги оскола классала ячте, он эбиюрех тэхин о ячте бир сидим нех холалир терапевт кэтта хаван, беха раз проектор баларди, холабра неразлучные друзья, взрослые дети, ген холабра научили. Терапевт классала ячте, ого, бутин нюкеренер спектакль туроралар, кинерганан, раз квест онюлар баллар, хитинек хеджанер обли, беги бреме битта хохти, беги битта автор болгам турба пти, хитинек тугенерге беги мандак условия теребит, ого, учутал он уренетче, бебелерин алтыхар условияларын теребит, беги сурин салбут олбалади, условия тереген, ого ячалар телеритте. Это так я не знаю, маган эпитин дите. Ого, хорошо, что услышал, что там баран крёжен бьет салгы, а то наталан каларинги. Это мне санавар улусы шею кордерю. То есть, ярген ого эйгетин сабилан калар боллади. Буду баргас эйгетин, улехиттерин, ди. Хорошо, бля, это болдар. То битердим да бардым биан калете боллади. Онан же бу ого, все бу а то ной бюренен, все а то сатабулы улараде теми ханавар бу эйге улега теми бу шею кордерюде болларди ханы. Он тогда был, когда крачил арбитер, мама была эпипед, бо бияка урожит, кус насти, фрейма бо урожит данса галабу, то бияке бери битер, он и кине битер бит, эп, жа насти манна будеки кел, эн улаган крюхайен, насти бо урожит кругогар жанги, да, бо тух не манан урожит датан, бо батиганан урожит датан. Олата батик тем будет краска да? Батик тем краска, угол могло быть краска, на яркой, на краток. Знаешь, что я у меня уже у меня как-то когда ходи, а то бу, эн, ты же была джутом, кастолганы? Уже кислым была, джутом. А сахан ты когда рухит угоны? Он живопись, рухит угон, кларейн рухит угон. Хабилюгин рухит угон. Ордук тугу? Ордук кылары. Бұқырыр бі күрдікте. Сәп жана әсті яқа салғы сетегелері бағарамын. Мақтанабын. Бүгін бияқа кәлін рухида бұққар, күтті бұққар. Сәп. Мені яқа мия Татьяна Семеновна, Аял Владимирович Полина Николаевна. Өсті түгіл мақтанабын. Бұл бүгін бияқа кәлін әлжетті бұққытығар. Оны жа бұл ұлыс әппетіністі, айымнила қолағатығар әйеқа әмге сетегелері бағарабын күрсеққа дере. Онтан күнді көрәтшілер бейт, ұты бері бейтін күтті ұсымы сауын еуіт әмге түміктенір болады. Бүгінгі табырыны санатым күнді жүнгі шақы егер көрігей ұлыр үхі ден әді. Онтан сөпті құруй қомыз. Кыйлағынан болла ұмтығы сабаниена, кені түрден алтта, түрден бес ден сыпыранан бүтір нөмірі, кені яқы бұ бігі кәрі ателия мағағынтын бұ маннық бәрттәғай панноуыну, сақалы ұрғыдақ панноуыну біріз бұғытынан ұғытабыд. Күнді көләтшілер бет болғымтығы тіген мақтанабын, анығыз кефирға күрсеққа дере.